Nanoq angutiviaq Qaqortumi ullaaq illoqarfikkoortoq innuttaasunit tupaallaatigineqaqalunilu alutorsaatigineqaqaaq. Illoqarfimmi suliarterluni qaninngarlugu tupinnaqaaq nalisseqanngilaq. Qulequtarisatsinnut tunngasoq siulliutissavarput, allanik aamma nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tupinnaqaaq, alutornaqaaq nalissaqanngilaq. Qaqortormiup Sofus Davidsenip ullaaq sumik isumaqaavinnani suliartorluni nannumik takoqqaarnini taama oqaasertalerpaa. Nanormi angutiviaq Qaqortumi ullaaq illoqarfikkoortoq innuttaasunit tupaallaatigineqaqalunilu alutorsaatigineqaqaaq. Sofus Davidsen ullaaq arfineq-pingasut qeqqareersoq suliartorluni meeqqat atuarfiata eqqaa tikikkiartulerlugulu arnamik tupaqqarpasittumik naapitsivoq. Oqarami taanna arnaq tataarluni, qimaalluni uatungitsinni oqarluni nanoq, taava qiviarlugu aingarakas nanoq ungasinnani taavani ikaartarfimmiit. Sofus Davidsen aniarnerulaarsimagaluaruni nanoq qaninaarujussuaqqajaqaa. Minutsiinngilarliini taanna arnaq uanninngaanniit siulliulaartigisimassaqqooqaaq taassuma immaqa 5 meter qanitsigalugu paasisimassuaa taava uagut 15 meter missaani ungasitsigalugu uniinnarpugut. Sofus Davidsenip nannumik takoqqaarnini taamalu qanitsigalugu takunini puiukkiuppaa. Tupannakkuloorlunilu alutornakkuloorlunilu imaatinnginnami takuaatigut taava kisianni immaqa kaasimannginnami ersillunilu periarami illoqarfisseriarami. Tassanilu nannup qiviarnerani qanoq pisoqarnissaa sillimaffigisimallugu Sofus Davidsen nassuiaavoq. Oqarfigivara napparimi qimaassuup aggissappat. Ungasinnginnamimmi taava isigigaluariarluni, qiviaraluaannariarluni imaaterami. Katertarfik eqqaqqukkiartornerani tassa taamaasillugu sivitsinngitsoq silasilerlunga mobiilinik assilippallappara. Taama alutornakkulukkulukkulukkulooqqaaq nalissaqanngilaq. Pernaammik nannumik takoqqaarnini Sofus Davidsenip pikkunanaavippaa. Pikkunakkulukkulukkulooqqaaq nalissaqanngilaq. Aamma taama naatsorsuuteqarnani assimiilluni allaasagaluarpoq kisianni illoqarfimmi suliarterluni qaninngarlugu tupinnaqaaq nalissaqanngilaq. Sumi pisarivi? Uani. Qujanaq. Nå, uani. Nanoq sissamut ingerlaartoq innuttaasunit arajutsineqanngilaq piffissallu ilaanni malitserpassuaqarluni. Qujanaq. Ole Otto Noasen siornatigut nannussimannginnami nannumik Qaqortumi pernarnilikkersaarpoq. Tasersuakkooriarluni tassani ugguuna kuuk ammukarujoorami. Qujan. Piliup qaangilaaqagaa nuliara sianertoq. Nanoq ammukarujoortoq. Umiatsiaaqamut arpaannavik. Iluamilluunniit ilinngilara arpappiannagu umiatsiaaqamut. Taava imaanna pimma qanoq ileerpit? Tassa mikisooq qujanartumik ilagigaminga umiatsiaaqami avalakkat mikisooq aquuppaanga ornikkatsigit. Immap pisareersoq. Immap tassami aqqalaaqattaartoq puimmik aallaavara. Tassa tungaanut aallarat tassa pissangannaq. Soorunami pernarami allaavoq, nuanneqaaq, pissanganaqaaq. Tamakku oqartarneratut sineriammi nannunnikuugama aatsaat tassa piniartunngorpunga. Qiviaraluarpaatigut taassuma nanoq. Sofus Davidsenip nannumik takoqqaarnini annilaarnaraluaqisoq inuunnik ajoqusertoqanngimmat qujamasuppoq. Qujanartumik ajortoqanngimmat pisarineqarmallu taanna qujanaarnarpoq. Qujanarmi ajornerusumik pisoqarsimanngimmat. Allamut saatsinnata oqaluttuarisinnaavara ullumikkut ulloq nunani tamalaani nannunut aamma ulloritinneqarmat. Ulloritinneqartoq nanoqartuaannarnissaanik suliniuteqartut, tassa Polar Bears Internationalimik imminnut taasut aallartitarinikuuaat. Narsami siorna marsip 22-at inuppassuit eqqaamassavaat. Ullormi taanna annilaarnartumik pisoqarpoq. Tassa qulimiguullit tungaanut eqqartoqarami suliaq taanna eqqartuussivimmi suliarineqartussanngorpoq. Angullu 21-nik ukiulik inunnik 14-inik toqutseriarsimasutut unnerluutigineqartoq politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allapput. Angutip illoqarfimmi eqqarnermi saniatigut qulimiguullip mittup tungaanut aamma eqqarpoq. Inuit marluk aallaamit taamani eqqorneqarput, inuillu pingasut aallaamit eqqorneqartunit ajoquserneqarlutik. Angut politiinit taamanili tigummigallarneqalerpoq. Unnerluutigineqarneralu eqqartuussivimmi marsip ulluisa 18-ianniit 22-anut suliarineqassaaq. Suliami pissutsit immikkut ittut pissutigalugit suliaq Aarhusip eqqartuussiviani ingerlanneqassalluni. Kunngeqarfik Danmark Issittumi Siunnersuisoqatigiinni 2025-mi maajimi siulittaasunngorpat nunarput siuttunngornissaminut piareersassaaq. Nunarpummi kisimi kunngeqarfimmi tamarmi issittortaavoq. Tamanna nunatta nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngasuni politikkimut 2024-miit 2033-mut periusissiartaavani sapaatip akunnerani kingullermi saqqummersumi anguniakkanut ilaavoq. Nunattalu taama anguniagaqarnera nunanut allanut tunngasuni politikkikkut sunniuteqarnerorusunneranik ersersitsisoq illersornissamik Københavnimi Ilisimatusarfiup periusissiornermut sorsunnernillu ilisimatusarnermik immikkoortuani adjunkti Issittumi Siunnersuisoqatigiit pillugit immikkut aamma ilisimasaliusoq Mark Jacobsen naliliivoq. Ataatsimut isigalugu Kalaallit Nunaat nunanut allanut tunngasuni politikkikkut sunniuteqarnerulerusuppoq aamma Issittumut tunngasuni, Mark Jacobsen taama oqarpoq. Silassorissuusiat aamma tuluttut naalisarlugu AI-mik taaneqartartut sumi tamani atorneqaleraluttuinnarput. Silassorissuusiamik allaqateqarsinnaaneq ChatGPT-mik aamma taaguusigaq, tassa sumilluunniit apereriaannaasoq aamma atorneqaleraluttuinnarpoq. Silassorissuusiaq taanna nunatsinni nutaajummat Ilisimatusarfimmi ilinniartunit qanoq atorneqartassanersoq suli malittarisassaqanngilaq. Ilisimatusarfimmut isinnginnitsinni silassorissuusiaq ChatGPT qanoq atorneqarsinnaanersoq takulaarallartigu. Ilisimatusarfik nalunnginneraa aperigatsinni suuneranik nassuiaavoq. Allaffigalugu aperisarput inuunngilaq silassorissuusiaallunili. ChatGPT ilisaritereeratsigu Ilisimatusarfik iserfigiinnariartigu. Silassorissuusiap atugaaleeraluttuinnarnera maani aamma ariutsisimanngilaat. Aasaq saaffigineqarpoq eksaminatorimiit aamma ataaseq, aamma qanittukkut ataaseq aamma saaffiginnippoq. ChatGPT kalaallisut tamakkiisumik suli atulinngikkaluartoq tuluttut qallunaatullu atorluarneqarsinnaalereerpoq. Iluaqutitaqarporlu. Oqaatsit ataasiakkaat paasinngisatit, chatrobotit taakkua atorlugit nassuiaatsissinnaapput qanoruna una isumaqartoq, qanoruna paasisassaq. Immaqaluunniit oqaaseqatigiit paasinanngippata taava ersarinnerusumik nassuiaatsissinnaallugu. Ilisimatusarfimmi upperisarsiornermik ilinniartup Frederik Jensenip silassorissuusiaq aarleqinartortaqarnerarpaa. Imminermini ajunngikkaluarpoq kisianni aamma aarlerinartortaqarpoq. Soorlu opgavelerinissamut imaluunniit eksamenernissamut atorniaraanni. Immaqa tamakkiisumik najoqqutassianik atuisuunnginnami taanna ChatGPT. Ilinniartunut sullissivimmi pisortaq ilinniartumut ilaliivoq. Ilinniartut paasissutissanik chatrobotikkut aalliinnariarlutik, kopiiginnarlugit, allaaserisaminnut nuussisarnerit. Taamaalilluni ilinniartup Periutsit ilinniagassani, periutsit misileraagassani, paasisassullu nammineq katersugassaraluani avaqqullugit paasissutissanik katersisoqarsinnaalluni. Silassorissuusiat iluaqutitaqarsinnaagaluarlutik eqqumaffissaqartut Rosa Lorentzenip oqaatigaa. ChatGPT allaaserinninnermi iluaqutitaqarsinnaarujussuuvoq. Ikiuisinnaavoq aamma paasinngisat allallu assigisaalluunniit paasiniarnerinut. Taava kisianni eqqumaffissaagami misilitsinnerni pingaartumik allaaserinninnermi nammineq allaaserisat aallaavigalugit allaaserisassat naammassisassaasarmata. Frederik Jenseniup silassorissuusiat ima atorsinnaasorai. Soorlu referencitut imaluunniit inspirationitut atorsinnaavakka imarisaata ilai. Kisianni ima uppernarsarsinnaasariaqarpara suna pineqarnersoq soorlu nioqqutissiani nammineerlunga aamma ikkussisinnaasariaqarpara. Silassorissuusiat pisortatigoortumik isummerfigineqarnikuunngimmata Ilisimatusarfimmi namminneq malittarisassaliornissamut misissuillutik Ilisimatusarfimmi ilinniartunik sullissivimmi pisortap Rosa Lorentzenip ilanngullugu nassuiaatigaa. Israelip Hamasillu sakkuakkunnaarallarnissaat kingusinnerpaamik ataasinngorpat pisinnaasoq USA-mi præsidenti Joe Biden taama ippassaq oqarpoq. Israelip Hamasillu sakkuakkunnaarallarnissaa qanilliartortoq USA præsidentiata Joe Bidenip ippassaq New Yorkimiitilluni oqaatigaa. Well, I hope by the beginning of the weekend. I mean, the end of the weekend. Neriuppunga sapaatip akunnerata naanerata kingorna sakkuakkunnaarallartoqarnissaanik isumaqatigiittoqassasoq. Sakkuakkunnaarallartoqarnissaanut isumaqatigiittoqangajalersoq naalagaaffimmi isumannaallisaanermut siunnersuisuma paasitippaanga. Neriuppunga ataasinngorpamiit sakkuakkunnaarallartoqassasoq. Next Monday, we'll have a ceasefire. Ulluni 40-ni sakkuakkunnaarallartoqassasoq sakkuakkunnaarallarnissamut isumaqatigiissumut missingiussami allaqqavoq. Sakkuakkunnaarallarnermi Palæstinamiut Israelimi parnaarussat Gazamilu sallunaveeqqutitut tigusat iperagaassasut atuarneqarsinnaasoq DR-ip kangiata Qiterlermi ilanngutassiortuata Nanna Muus Steffensenip DR-imut oqaatigaa. Tysklandimi angerlarsimaffinni naasut cannabisit pingasut pigineqarsinnaalissapput. Cannabisi namminermut atugassaappat 50 grammi tikillugu aprilimiit angerlarsimaffimmiitsinneqarsinnaalissallutik. Cannabisilu 25 grammi kaasarfimmioralugu angallanneqarsinnaalissalluni. Tysklandimi inatsisartut tallimanngormat taama aalajangerput. Ammaassinerlu isertorluni niuernermut akiuiniarnerup ilagaa. Da kann man den Kopf in den Sand stecken. Da kann man Isertorluni niuerneq ajornartorsiutip qiteraa tamatumungalu sorsunneq inuusuttatta pitsaanerusumik illersornissaannut alloriarneruvoq. Cannabisimi Tysklandimi inerteqqutaagaluartoq atugaanera annertusiartortoq ikiaroornartullu sakkortuallaap imaluunniit minngutsinneqarsimasup tunisaasarnera ajornartorsiutaasoq peqqissutsimut ministerip oqaatigaa. Marihuanallu paqumigineqarnera peeriarlugu paasissutissanik aamma navianaatai pillugit ammasumik paasititsiniaasoqartariaqartoq peqqissutsimut ministerip tunngavilersuutigaa. Ist ein guter Ansatz. Wir verfolgen vier Ziele. Qaammaasaqarnerat aamma amigarpoq. Cannabisip qaratsamut ineriartortumut toqunartutut sunniuteqartarnera inuusuttorpassuit naluaat, taamaammat ilinniartittariaqarpagut tamanna ukkatarissavarput. Silassorissuusiamut tunngasumik takusaqaqqilaassaagut tamatumuuna nunarsuup illuatungaani pisunut. Metap, tassa Facebookip Instagramillu pisortaa Mark Zuckerberg, Japanimut tikeraarpoq. Japanimi ministeriuneq Fumio Kishida Tokyomi silassorissuusiat pillugit ullumi ataatsimeeqatigaa. We had a good Pitsaasumik naammassisaqarfiulluartumillu silassorissuusiat teknologiillu siunissaa pillugu oqaloqatigiippugut. Nuannaarutigeqaara maani Japanimi taamaattunik suliaqartoqarnera, tamannalu qujanarpoq. is happening here in Japan. Thank you. Mark Zuckerberg aqagu Korea Kujallermut Seoulimukassamaartoq tusagassiorfiit allaaseraat, tassani Samsung Electronicsip siulittaasua naapissamaarpaa. Nipilersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Taalliortummi erinniortullu qilanaarisartagaat Koda Awards Sisimiuni Taseralimmi qaammatulleq pisussanngormat innersuunneqartut ullumi saqqummiunneqarput. Ukiumut nersornaat Koda Awards 2023 tassaavorlu. Ukiumut nersornaat isumalluarnartumullu nersornaat ukioq manna Koda Awards 2024-mi nersornaasiissutaassapput. Qilanaarpugut Sisimiuniinnissatsinnut. Ukiumut nersornaat taalliortumut erinniortumut pitsaanerpaamik ukioq manna saqqummersitsisimasummut tunniunneqassaaq. Innersuunneqartut aajuku Varna GL, Sovistari kiisalu Sound of the Damned. Ukiumut nersornaat tunniunneqarnialerput. Isumalluarnartumullu nersornaat erinniortumut taalliortumut imaluunniit nipilersoqatigiinnut isumalluarnartunut piginnaanilinnut tunniunneqarumaarluni. Innersuunneqartut aajuku René Brandt, Najaaraq Fleischer kiisalu Muk. Kalaallit Nunaanni Kodami ilaasortanut siunnersortip Evert Lyberth Mørchip innersuussanut toqqaasoqartarnera ima nassuiarpaa. Malittarisassaqarput naliliisussat suliaqarnerminni aallaavigisassaat. Ukiumut nersornaammut periuseqartarput 2023 soorlu ukioq manna nersornaasiinissamut taakkuupput 2023 saqqummertut. Taallat, nipilersukkat nipigissarneri allallu taakku aallaavigisarpaat ukiumut nersornaammut innersuussiniarnerminni. Taava isumalluarnartumik nersornaat ukiut marlukkaarlugit tunniunneqartarpoq. Taannali siornaakkunni tunniunneqarnerat kingorna saqqummersimasunik, immaqa nipilersorsimagunik saqqumminngikkaluarlutik appisimaarsimagunik, saqqummiisimagunilluunniit ima taakku aallaavigisarpaat. Sisimiuni kulturikkut illorsuarmi Taseralimmi Koda Awards 2024 marsip 23-anni unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunngulerluni tanneq qulingiluat KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Tassalu Qanorooq tamaanga naavarput, unnussiorluarisi.